¿Sabías que los gatos son criaturas fascinantes llenas de sorpresas? Los gatos pasan el 70% de sus vidas durmiendo. Eso significa que un gato de 9 años ha estado despierto solo 3 años. Son animales muy inteligentes y pueden aprender comandos, resolver problemas y hasta usar herramientas. Gracias a una capa especial de células en sus ojos llamada tapetum lucidum, los gatos pueden ver en la oscuridad 6 veces mejor que los humanos. Estos son solo algunos de los fascinantes hechos sobre los gatos. Son compañeros increíbles llenos de misterio y encanto. Si te gustó este video, no olvides darle like y suscribirte para más datos curiosos sobre tus animales favoritos.